Salam sejahtera, selamat datang ke channel Vels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan Bapak yang saya amat hormati, salam pilihan Raya Negeri 17 Sabah. Saudara-saudara, ada satu kenyataan, kali ini bukan saja melibatkan negeri Sabah, negeri di bawah Bayu. Kali ini melibatkan Borneo ataupun negeri Sarawak. Satu kenyataan dari Zaid Ibrahim yang menuai kecaman dari netizen, terutamanya dari rakyat Borneo. Dengan kenyataan yang saya lihat ini dari FB Sabah Info yang berbau seperti penghinaan rasanya pada saya lah. Kalau yang berkata Sabah dan Sarawak ini beban, bagi saya itu adalah satu kenyataan yang mengecil-ngecilkan rakyat Sabah dan Sarawak. Terkini 21 November 2025. Dengan caption di bawah dalam video ini, "Oh, bebankah pula kami Sabah Sarawak? Ex Menteri UMNO cadang batal ME 63." Untuk Bapak, ini perkara yang amat serius dan saya menolak cadangan ini. Kalau boleh cadangan ini jangan diterima oleh Perdana Menteri kah ataupun mana-mana pihak yang berkuasa di Malaysia. Sedangkan Sabah Sarawak memperjuangkan perjanjian ini, kenapa Zaid Ibrahim pula mencadangkan untuk membatalkan ME 63? Nah, perkara ini amat saya tolak. Dan saya yakin Sabah dan juga Sarawak bersetuju dengan pendapat saya ini. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun transfer factor. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, melibatkan jantung, buah pinggang, hati, perut, penglihatan, kulit, demam teruk, masalah gout, gastrik, masalah sakit pinggang, sendi, urat. Terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan maklumat tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Saudara-saudara, Anda boleh lihat di FB Sabah Info, Anda boleh lihat video tersebut, Anda boleh tonton. Dengan caption, "Bebankah pula kami Sabah Sarawak? Bekas Menteri UMNO cadang batal ME 63." Nah, apa yang saya mau kongsi kepada kamu hari ini? Dalam ruangan komen berkata, "Orang Malaya memang sengaja hendak memperbodohkan Sabah Sarawak. Pendekkan cerita mengarut nih, kalau hendak dibatalkan terus ME 63, tapi Sabah dan Sarawak tidak akan lagi menghantar minyak dan gas ke Dungun Terengganu, tempat Malaya menyimpan hasil bumi Sabah minyak dan gas." Ada yang kata, "Ngam cancel ME 63, bubar Persekutuan Malaysia, biar kita tentukan autonomi masing-masing, Sabah, Sarawak, dan Malaya. Rakyat Sabah siap untuk bubar. Sabah Sarawak jadi satu negara. Tolong tendang Sabah Sarawak dari Malaysia, please. Sedap saja makan hasil negeri orang, lepas tu sedap-sedap cakap cancel. Lepas tu kira oke lah begitu. Coba harta kau di rumah, orang luar makan sedap-sedap, lepas tu orang luar tu minta maaf saja. Boleh kira oke." Nah, jadi teman-teman, kenyataan Zaid Ibrahim ini saya tolaklah sebagai rakyat Sabah. Dan cadangan ini agak tidak relevan lah untuk ME 63 dibatalkan. Karena ini adalah perjuangan rakyat Sabah, terutamanya kepada mereka yang di depan, yaitu wakil-wakil rakyat dari negeri Sabah dan Sarawak. Jadi kenyataan ini bagi saya langsung tidak relevan dan tidak boleh diterima langsung. Dan kita boleh lihatlah di ruangan komen sampai ada yang kata Sabah Sarawak bagus keluar dari Malaysia saja. Nah, teman-teman, saya rasa kita perlu win-win situation di sini. Saudara-saudara yang saya hormati, apa komen Anda? Salam sejahtera, selamat datang ke channel Vels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Teman-teman, berkaitan dengan pilihan Raya Negeri 17 Sabah, semakin banyak cerita panas yang kita dapat lihat di media sosial. Kita juga lihat ada beberapa video kontroversi berkaitan dengan cabut bendera. Kita juga lihat ada pemasangan bendera yang sehingga melibatkan kemalangan dan sebagainya lah.
Jadi kita juga ada dengar berkaitan dengan ahli parti ini sehingga ratusan orang pindah ke parti ini. Nah, jadi siapakah ini? Siapakah parti-parti ini yang kehilangan ratusan ahlinya ataupun penyokongnya sebelum ini? Nah, ada beberapa maklumat yang saya dapat dari FB yang berkaitan dengan ini dari FB page Kupi-Kupi Politik Sabah dan dari FB page Borneo Voice. Nah, teman-teman, ada isu baru-baru ini berkaitan dengan kepimpinan warisan. Nah, pasti kalau ada kenyataan yang panas, bukan saja daripada netizen yang memang tidak menyokong warisan, tetapi orang yang tidak berminat dengan politik pun kalau mendengar kenyataan dari salah satu, saya pun tidak tahu beliau ini pemimpin ataupun hanya penyokong, tapi beliau kata KDM nih suka minum sehingga mabuk, suka haus-haus, dan akhirnya netizen memberikan satu kata untuk beliau di ruangan komen. Apabila beliau kata KDM nih, orang-orang KDM nih suka mabuk-mabuk. Nah, oke. Sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah transfer factor terapi imun. Pada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan tips sembuh, tips terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Nah, mungkin ini menjadi penyebab kepada kekalahan warisan. Pertama, apabila ada penyokong yang membuat kenyataan sedemikian. Dan baru-baru ini berkaitan dengan saya ada dengar di FB rasuah anak saudara Syafiq Abdal. Dan saya dapat lihat di FB Kupi-Kupi Politik Sabah, staf menerima ratusan ahli warisan. Dan yang sebelumnya ada yang daripada FB Kupi-Kupi Politik Sabah, 300 ahli warisan keluar parti sertai GRS di Darau. Nah, kelewatan Pen Borneo. Nah, satu lagi pendedahan dari FB Borneo Voice. Bekas pegawai khas TPM 2018 sehingga 2020. Bongkar, Syafi adalah penyebab proyek Pen Borneo tidak berjalan mengikut jadwal. Nah, tidak tahu benar atau tidak. Tapi kalau perkara ini benar, kalau Syafi Abdal sebagai presiden warisan menjadi penyebab kepada proyek Pen Borneo tidak berjalan mengikut jadwal, pasti ada satu unsur rasuah ataupun unsur penyalahgunaan kuasa. Nah, kalau perkara ini benar. Dan beberapa perkara yang berlaku, insiden cabut bendera oleh calon dari parti warisan, dan juga berkaitan dengan kenyataan bahwa ada ratusan ahli warisan menyertai STA dan juga JRS, pasti boleh menjadi penyebab kekalahan kepada warisan, tapi bukan menyeluruh, mungkin di beberapa kawasan. Jadi teman-teman, nah itu adalah beberapa yang panas saya lihat di media sosial. Jadi Anda rasa warisan masih mampu menang majority ataupun akan menang separuh ataupun mungkin akan menang hanya beberapa kursi saja? Apa komen Anda? Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana. Jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka. EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita. Rose Glow Rexona. Dan kita ada smartwatch. Amazfit T-Rex smartwatch. Semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak.